Чӑваш Енре туристсене илӗртмелли кӑсӑклӑ вырӑн сахал мар. Вӗсенчен пӗри Муркаш районӗнчи Виктор Мальчихин фермер хуҫалӑхӗ. Вӑл Африка страусӗсем пирӗн тӑрӑхра та хӑйсене лайӑх туйнине ҫирӗплетет. Ҫак кайӑксене 5 ҫул ытла ӗрчетет Виктор. Ҫемье ферминче манӑн ӗҫтеш Алексей Енейкин пулса курчӗ. Ильинка ял тӑрӑхне кӗрекен 145 гектар ҫинче вырнаҫнӑ хуҫалӑх хӑнасене яланах тарават. Кунта 20 ытла страус пурӑнать. Кайӑксем ҫӑмарта туса хӑйсемех чӗп кӑлараҫҫӗ. Хӗлӗн-ҫӑвӗн ҫак картасенче пурӑнаҫҫӗ. 40 градус сивӗрен пуҫласа 50 градус таран шӑрӑха ҫӑмӑллӑнах чӑтма пултараҫҫӗ. 80 ҫула ҫитичченех пурӑнаяҫҫӗ. Африка страусӗ ҫӗр ҫинчи чи пысӑк вӗҫенкайӑк шутланать. Амисем 2 метр ҫурӑ ҫӳллӗшне ҫитеҫҫӗ. Аҫисем вара 3 метр та 20 сантиметр таран ӳсеҫҫӗ. Йывӑрӑшӗпе 2 центнер ытла тайма пултараҫҫӗ. Пысӑк пулсан та страуссем 2 сехет каялла мӗн пулнине астумаҫҫӗ. Вӗсен пуҫ мимийӗ хӑйсен куҫ шӑрҫи пысӑкӑш кӑна, урӑхла каласан 5 сантиметрпа танлашать. Ҫав вӑхӑтрах страуссем мӑшӑрӗсене ӗмӗрлӗх суйлаҫҫӗ, чӗпписене те ачашлӑхра ӳстереҫҫӗ, урӑх кайӑк чӗппине те йышӑнма пултараҫҫӗ. Ҫут ҫанталӑкра вӗсен этемсӗр пуҫне урӑх тӑшман ҫук. Страус хӑйӗн ҫирӗп урисемпе пӗрре тапсах арӑслана вӗлерме пултарать, сехетре 70 ҫухрӑм хӑвӑртлӑхпа чупать. Пӗрре ярса пуссах 5 метр ҫула парӑнтарать. Апат енчен те Африка страусӗ ним те тиркемест. Пуҫне ҫӗр ӑшне чиксе йӗке хӳре тавраш йӑвине те тустарма пултарать. Фермӑра вара вӗсене ҫулса авӑртнӑ курӑкпа комбикорм параҫҫӗ. Пӗр кило апат ҫитӗннӗ страуса талӑк пурӑнма ҫитет. Тыр-пулне кунти хуҫалӑхрах туса илеҫҫӗ. Фермӑра страуссемсӗр пуҫне ытти кайӑк та нумай. Сайра тӗл пулакан павлинсемпе цесаркӑсем, фазансемпе тӗрлӗ хур-кӑвакал, кӑрккасемпе чӑхсем, хӗрлӗ кӗнекери акӑшпа тӑрна пур. Кайӑк-кӗшӗкпе паллашас текенсем кунта кашни кунах килеҫҫӗ, туристсемпе экскурси ирттереҫҫӗ. Страус ферминче пӗрремӗш хут. Питӗ интереслӗ, тӗрлӗ-тӗрлӗ кайӑк-кӗшӗксемпе паллаштарчӗҫ пире паян. Хам юлташсене те ҫак страус фермине илсе килсе кӑтартас килет. Аякран килнӗ хӑнасем кунти ятарлӑ пӳртсенче канма та пултараҫҫӗ. Ҫак пӳлӗмре вара мастер-классем ирттереҫҫӗ. Хуҫалӑхри дизайнерсем кайӑк тӗкӗнчен капӑр япаласем ӑсталанине, страус ҫӑмартисене сӑрланине кӑтартаҫҫӗ. Нумай пулмасть вӗсем Екатеринбургра иртнӗ мода эрнинчен дипломсемпе таврӑннӑ. Ҫапла ҫемье ферми аталаннӑ май хӑнасемшӗн те кӑсӑклӑрах пулса пырать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Игорь Ульянов.